Талун Каналан Сӧветын котыртісны тавося бӧръя сессия. Депутатъяс видлалісны матӧ 20 юалӧм, мый йитчӧмаӧсь социальнӧй тэчаскӧд. Шуам, содтісны регионса мам капиталсӧ кык пӧв и видзны сійӧс ӧні позяс унджыктор вылӧ. Нӧшта йӧзӧн бӧрйӧмаяс пӧртісны вежсьӧмъяс республикаса бюджетӧ. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Тавося бӧръя сессия выльвӧ водзвывса. Та вӧсна козинъястӧг некыдз депутатъяс пырӧдчисны «Ёлка желаний» ставроссияса акцияӧ. Кӧсйӧмъясӧн шаръяс мичмӧдісны Каналан Сӧветын коз. 23-го года участвуем во всероссийской акции «Ёлка желаний». Она введена или проводится нашим Росмолодёжью, комитетом по делам молодёжи России и направлена на то, чтобы детям из многодетных семей, иных семей, которые испытывают материальные трудности, сделать новогодний праздник таким, каким он должен быть. Мы все родом из детства и знаем, что дети в преддверии Нового года ожидают каких-то чудес. Шаръясӧн кӧсйӧмъяс республикаын олысь челядьсянь да Ровеньки карысь, кӧть и Луганскӧй Народнӧй Республика миянсянь ылын, став козин воас сэтчӧдз ас кадӧ, эскӧдӧны депутатъяс. Софья, Республика Коми, Верхняя Максаковка, 7 лет, ваш взял. Наш, мой. Мечтает о тюбинге и ещё мечтателей. Тюбинг — это ватрушка. Ещё мечтателей один. Ну, то есть, я так понимаю, два мечтателя, да? Два ребёнка. Всё замечательно. Я думаю, сегодня Софья может чётко знать, что Дед Мороз обязательно исполнит её желание в новогодний праздник, и все новогодние каникулы она будет кататься на тюбинге. Мария, Луганская Народная Республика, 11 лет. Мечтает о подарке-сюрпризе. Ну что, мечты должны сбываться, тем более детские мечты. И праздник Новый год для Марии из Луганской Республики, он должен состояться. Егор мечтает о микроскопе. Где их берут? Есть. Учебный пособие. Будем стараться. Нина, город Сыктывкар, 10 лет, мечтает о цимбалах. Мне бы ещё бы знать, что такое цимбал. Цимбал быть аддзасны да ньӧбасны. Ниналы воас дыр виччысяна козин. Енбиа том йӧзлы отсӧг — тайӧ страна тшупӧдын медшӧр мог. Со и талун депутатъяс кыпыда пасйисны том йӧзлӧн арктическӧй дельфийскӧй ворсӧмъясын зарни вермысьясӧс. Для преподавателей очень важно, потому что мы можем показать, на что способны наши дети. Наши дети действительно необыкновенные дети. Они и одарённые, они и трудолюбивые, они очень разносторонние. И возможность показать их и посмотреть на других детей из других районов, из других городов России, это тоже очень сильно важно. Нужно как-то держать планку всегда, нужно поднимать её. И такого рода мероприятия, я вот лично всегда в них участвую. Я считаю, что это очень важно для дальнейшего творческого роста. Готовиться к конкурсу было достаточно трудно. Я занимался каждый день, разбирал программу летом, в выходные играл также. Татшӧм енбиа челядь быдмӧны семьяын, матыссаяслӧн отсӧгӧн, ышӧдӧмӧн, но уналы талун содтӧд кружок занятие абу зеп серти, а нӧшта тшӧкыда овлӧ, мый колӧ ньӧбны асланыслы колана инструмент либӧ спортивнӧй эмбур. Республика шуис отсавны татшӧм семьяяслы. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти депутатъяс пыртісны вежсьӧмъяс регионса мам капиталӧн вӧдитчӧмӧ. Сейчас вводится норма, которая позволит родителям тратить этот региональный семейный капитал на средства обучения для детей. Ну, мы знаем, что детки у нас сейчас достаточно активно обучаются, дополнительное обучение, поэтому это возможность купить спортивный инвентарь, он иногда очень дорогой, музыкальные инструменты, значит, компьютер и так далее. Миян дзоньвидзалун медикъяслӧн киын. Республикаӧ водзӧ кутас корсьны позянлун отсавны врачьяслы да фельдшеръяслы, мед найӧ окотитісны воны республикаӧ уджавны, торйӧн сиктъясӧ. Мы понимаем, что у нас есть острая проблема с медицинскими кадрами на селе. Устанавливаем новые меры поддержки. Это 1 миллион рублей единовременная выплата и ежемесячно 28 тысяч, вернее, 38 тысяч рублей, значит, тем молодым специалистам, фельдшерам, которые изъявили желание поехать на село, работать там. Это тоже поможет решить проблему с медицинскими кадрами, которая достаточно остра в Республике Коми. Локтан во лоас сьӧкыд, пасйӧны депутатъяс, но правительство да Госсовет ӧтув вынъясӧн кутасны пӧртны став кӧсйысьӧмъяс олӧмӧ. Торйӧн нин йӧзӧс социальнӧй дорйан туйвизьын, ӧд медшӧрыс, кыдзи пыр вӧліс, тайӧ морт да сылӧн олӧм. Татьяна Супряткина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.